Selamat datai bala peninga ngagai channel aku iya ke diberi nama Ruai Maya Lepa. Ngarapka kita teperindang meh ninga cherita iya ke udah ditusi aku ngelama tu. Nyadi ke sekali tu aku deka nusi siti agi jerita tuai. Iya nya dipansik lalu dikarangka ulih Nalung Buda enggau Juni Chuat dalam bup iya ke diberi nama Gempung Jerita Tuai Bansa Iban, edisi iya ketiga. Nyadi bup tu dibeli aku ari seduai empu lalu aku pan udah bulih pemendar ari Nalung Buda uhh awak aku ulih nusi tu ngagai bala mayuh. Nyadi sapa-sapa iya ke deka meli bup tu tau uhh email ngagai aku lalu aku ila meri kontak nama number ngagai kita awak ke kita ulih meli ari seduai. Lalu pengeluar tauka penyadung bup tu iya nya Pegari Iban Production uhh ba Bintulu. Mayuh ari kita tu nemu jangka aku udah kala ninga. Ari dipeda aku ba ari bup tu, kualiti iya sigi kualiti kertas sereta karung sigi chukup manah. Endang sigi ngena enggau rega. Nyadi dalam bup tu iya ke ngundan 13 iti cherita. Kita mega ulih macha ku orang latar belakang seduai Nalong Buda enggau Juni Chuat tu. Aku ngai nusi pasal latar belakang seduai ba ditu. Ngarapka kita ulih support meh seduai tu nengah jalai meli bup tu lalu kita macha kediri empu meh. Pia mega dalam bup tu. Bisi mega gambar bala sekeda sida ari orang ti bisi meri penerang ba gempung jerita tuai bansa Iban tu lalu bisi mega gambar jenis burung iya ti dikarapka bansa Iban baka sida ketupung, beragai, papau tauka kelabu, bejampung, embuas, nendak tauka pangkas. Eh nendak enggau pangkas tauka kutuk. Asai aku mayuh bala peninga nyengkaum aku empu meh mina ninga nama burung tu tang enda kala meda bekeni pendiau burung nya empu. Gambar semua burung nya ke disebut tadi bisi mega dalam bup tu. Nyadi bup tu sigi manah bendar isi digaga seduai iya. Nyadi uhh nyau panjai jerita tu pasal bup tu eh. Nyadi sehari tu aku deka nusi siti jerita ari dalam bup tu iya ke diberi nama uhh Asal Penatai Bansa Iban. Nyadi awak ke enda masau jam dinga meh jerita tu. Lebuh ke ditanya, sida ke tuai semina nemu Bansa kitai Iban tu datai ari Batang Kapuas, Kalimantan, di Indonesia. Sekeda pansik belabaka bansa kitai Iban kala ngentapka pendiau diri di Sumatra tauka di Pulau Riau Lingga sebedau pindah ke Kalimantan di Pulau Borneo. Jerita penatai enggau pemindah Iban ke ditulis niang Mister Benedict Sandin mega agi tubah mayuh ruang alai kitai nyeruri nyeliti laban jerita ke amat-amat ditemu niang Mister Benedict Sandin iya nya jerita tuai di Batang Saribas. Kelebih agi nya menua iya empu di Paku. Bemalinka pansik orang ke landik pasal mensia. Bansa Iban dipelabaka datai ari Yunnan di menua China. Ari Yunnan, Iban pindah ke Indo-China. Ari Indo-China, Iban pindah ke Semenanjung Tanah Melayu tauka dikelala lebuh nya Malaya. Ari Malaya, Iban pindah ke Sumatera. Penatai bansa Arab ti ngerembaika pengarap Islam di Sumatera ngujungka Iban pindah ke Borneo laban ti ngenggaika ajar pengarap nya ti menti ba makai dagin babi. Siti agi pansik belabaka bansa Iban tu datai ari. South Province di menua China mega. Ari South Province, Iban pindah ke Taiwan. Ari Taiwan, Iban pindah ke Filipin. Ari Filipin, Iban pindah ke Palembang di Sumatera. Penatai orang ti ngerembaika pengarap Islam di Sumatera ngujungka Iban pindah ke Borneo, nuju Nanga Pawan enggau Nanga Kapuas. Ari Nanga Kapuas enggau Nanga Pawan, sida mudik datai ke Nanga Melawi tauka Batawi enggau sida enggau menua ke dikumbai Pasir Besai, urung pasar Sintang ke diatu. Kebuah pansik siti tu belabaka Iban kala diau di menua China, iya nya South Province, menua Taiwan, menua Filipin enggau menua Sumatera di Palembang laban bisi leka jaku enggau daya idup orang di menua nyin ti deka sebaka enggau enggi bansa Iban di Borneo. Bisi mega siti ari pansik madahka bansa Iban tu datai ari Gunung Mensuat semak Mekah di Saudi Arabia. Ari Gunung Mensuat, Iban pindah ke Sumatera. Ari Sumatera, Iban pindah ke Borneo, iya nya nepat ke Batang Kapuas sebedau melunggang ke Sarawak kitu. Taja pia, bisi seraban bansa Iban ke ukai datai ari Batang Kapuas. Raban sida tu dibatak Sebatin ke bemain ai pasang enggau anak iya Derum datai ari Segum Gigi Gumbang. Sebatin mega bisi siku agi anak lelaki ke benama Senaun. Sebatin tu datai ari Timur Tengah, tepawah dipangkaka Gelumbang sereta terengkah ba Tanjung Datu di Pulau Borneo. Anak iya Derum beranakka Sera Bungkuk Ketuk Tunjuk Penebuk Tiang Tembang ti nurunka Iban Ulu Batang Ai Beketan enggau Iban Saribas. Anak Sebatin tu ke benama Senaun nurunka Tugau iya nya siku tuai bansa Rajang tauka bansa Tanjung ke chukup beberita dulu kelia. Tugau tu kenu kering sereta berani. Empa pengering Tugau, ai kemi iya aja tepesukka daun birah tauka daun keladi. Sigi agi ari cherita madahka bansa Iban tu datai ari Kamboja. Iban pindah ari Kamboja meraka tasik ke Bintulu, Sarawak laban enda tan begulai enggau sebengkah raban bansa ti ganas di Kamboja ke dikumbai bansa Kemarau, munyi Khmer Rouge, ke suah kena pansa leka main asal bansa Iban. Dulu kelia, di Batang Ketungau, Pati Kapuas, bisi deh siti menua tauka siti genturung pendiau ke dikumbai Tembawai Bejuah. Kedua bali nama iya Kemedu Repok Lampung, Ketimbang Lentur Ujung, Temaga Gelang, Terusan Tanjung Bakung tauka Terusan Tanjung Panjai, Ketimbang Meratai Punggai, Terusan Tanjung Bakung, Ketimbang Buruk Ujung tauka Nanga Nuyan. Ba menua tu menya, kitai Iban agi sejarit dinding betampung perabung. Agi berimbai ruai sejalai pementung, agi bekampi nunda igi pinang kedundung. Agi begulai makai di pinggai chapak jebung, empai pambar nunda gepal chiping lumbung enggau petara, antu, jelu enggau semua leman utai enseput dalam dunya tu. Sida iya bisi tiga buah rumah panjai ti betuaika Sengalang Burung, Gemuring Gading tauka Apai Keling enggau Bujang Sebalu Ngenang. Kedua bali nama Batu Anggung ke Beruntung, Mali Balang. Iya nya Apai Tutung. Endur tembawai bejuah tu kelia kenu ku jerita. Tuai bansa Iban nya ba urung bila tiga batang Ketungau, Patih Patik Batang Kepuas, iya nya semak Lemu enggau Lepung Lidong dalam sitak Kabupaten Sintang, Kapuas Tengah, Kalimantan Barat, Indonesia ke diatu. Bansa kitai ke ngumbai diri Iban bisi dua kali ampit enggau beserara besai. Keterubah iya lebuh beserara enggau sida Sengalang Burung, Sempulang Gana, Ribai, Apai Sabit Bekait, Ngelai enggau semua leman utai enseput di dunya tu ke nyadika menua Tembawai Bejuah. Sida nya kelia ke besarara enggau pangan diri ari Tembawai Bejuah nadai tentu temu kebuah ke nyemetak tauka bebatang lalu pengingat orang ke tuai ari ai siti enggau ai siti nadai tentu sebaka lalu mayuh besibil. Sekeda tuai ari Batang Engkari enggau Kelaka ari Saribas madahka kitai Iban kelia beserara bepun ari sida ti berebutka pintu mas enggau buah nimung tauka buah pauh bali tauka buah pauh laba ti tumbuh ba belakang Antu Gumba laban buah pauh laba nya tauka pengaruh kena matak serang. Pengingat sekeda tuai ari Batang Undup madahka penyerara nya kelia ketegal Bungai Nuing ti udu mejal Sengalang Burung berayah maya ngintu Gawai Burung, iya nya lebuh sida ke pugu-pugu berani berayah ngelingi pun sabang di tanju. Lebuh iya berayah, dia kaki Sengalang Burung lama agi tinggi agi begantung ari tikai peda sida ti lalu ngujungka iya terus ke langit. Ari nya Sengalang Burung meh tuai keterubah angkat ninggalka tembawai bejuah nya kelia. Sekeda tuai ari Batang Sekerang madahka sida ti beserara nya ketegal ari antu tapang ti enchuri semakau ari Sintau. Dikena malas penyai antu tapang, Sintau lalu mukung antu tapang enggau tai sereta manching iya kemi. Nya meh kebuah jugi iya nya isi tumbung idang manyi masam nyentuk ke sehari tu. Bisi mega orang ke tuai madahka penyerara di Tembawai Bejuah nya kelia. Ketegal ari Keling ke belaya enggau Apai Sambang Rumbang Kesuling. Berebutka taring tengiling tauka aning simpai lengan. Laban aki nyakai Lang Bengkok Bengok iya nya Sengalang Burung udah belaya enggau Apai Selulut Ribut Ngusuk. Berebutka batu tanduk pelanduk tauka penunduk madamka seruan. Laban Laja seduai Pungga udah belaya ngelaban Apai Buak Buga, berebutka batu punggung kesa mesai ma tekaran kanyan. Laban Ngelai seduai Tutong udah belaya ngelaban Apai Sambang Rumbang Ketubong berebutka batu tanduk adung Raja Ikan. Ditetak kitai ngena jaku pandak. Sida tu beserara kelia ketegal ari berebutka pengaruh tauka berebutka kuasa laban sama enggai alah ari pangan diri. Penyerara ke dudi agi kenu ku jerita tuai ari Batang Lemanak madahka kitai Iban beserara enggau orang Panggau Libau bepun ari apai Keling iya ke benama Chang Chelawang enda ulih meda agi udah iya ke makai sili tauka silui ular tedung. Penyerara tu nyadi di Nanga Semitau, pemindah sida ari Lawai Labai. Lawai Labai tu tembawai lama Iban enggau orang Panggau udah ke beserara besai ari Tembawai Bejuah. Maya ke beserara ari Tembawai Bejuah kelia, Sengalang Burung pindah ke Tansang Kenyalang. Ari Tansang Kenyalang, iya pindah baru ke Tuchong Besanjung Besinjang, Tatai Redai Isang tauka Kebong Langit, nabanka Gerempung Balang Begeman. Sempulang Gana pindah ke Rantau Rarau Temiang, Munggu Gulu Sengkenyang. Nanga Temaga Gelang nabanka leka sesangga tanam. Nyadi ngelai seduai Tutong pindah ke Gelong Batu Nakong nabanka siung raban peputan. Ribai pindah ke tasik nabanka pengembai ubat jedian. Apai Sabit bekait pindah ke langit mit nabanka rarit baku Beketan. Raja Tanduk pindah ngagai Teluk Ai Nyuruk Keruk semalam nabanka gulung buk tauka penunduk madamka seruan. Anda Mara pindah ke Tasik Rerembak nabanka menaga tajau Pelawan. Ini Manang Menchi tauka Ini Andan. Pindah ke langit siti, naban ke batu enda kudi, pengelasi ai pemalit Tegalan. Ini Manang Chelung pindah ke tisi langit gadung, naban ke lupung kulit enteli buban. Nyadi Gemuring Gading pindah ke Tinting Rinding Pendawan nabanka taring uting lunchik juring tauka penyelinting pengerurus tikam. Keba ba leka main Iban, pemindah sida tu kelia disemaka orang munyi tu. Apai Meni pindah ka alam ai naban ka awi Batan Dandung. Mai penyau perau galung. Apai Ribai pindah ke tasik besai Linang Leledung naban ka senuar kapal lambung. Apai Sabit bekait pindah ke tisi langit naban ka unggit marik gadung. Ngemai ruit pendawan busung. Apai endu segadu pindah ke tisi langit radu nabanka tabu ubung gulung kena nekang selukung pintu remang. Apai pandak segatak pindah ke samak begayak bungai bungkang nabanka batu lemetak tau kena ngayau anak lepak menua orang. Apai Renggan pindah ke Enselayan Renjan Tepan Kaban Bangau Lelabang nabanka batu ikan ulih nyamah di Kerangan Sandau Miang. Apai Pungga pindah ke Merawak Lama munyi ke berimba Bong Nebang nabanka batu pama ke deduga duduk ngerawang. Apai Keling pindah ke Neliding Kuning Engkeching Geganang. Nabang ka naban ka penyelinting ke kaling nyangking ditunjuk jari butang. Apai Laja pindah ke Ubi Ara ke reruya ruyak ditebang. Naban ka sentika guna rajut penyerang. Apai Pau pindah ke Merau Batu Besalin Ulu Besingkup Bengkang naban ke Perugu Pun Sengkenyang. Apai Tutong pindah ke Gelong Batu Besundang naban ke Peputan Betong Nyaris Rerengung kena ngeluluhka rantung besi semang. Ba penyerarak keterubah tu, kitai Iban agi begulai enggau orang Panggau. Bisi jerita madahka kitai Iban enggau orang Panggau agi diau di Tembawai Bejuah sepengudah beserarak besai. Ari Tembawai Bejuah tu meh Iban enggau orang Panggau pambar ari pangan diri laban enda tan begulai enggau Bungai Nuing. Pun jerita iya keterubah tu baka tu. Nyau pengelama diau di Tembawai Bejuah. Gemuring Gading parai tuai laban selalu dipekung penyakit pedis perut. Dikena bebasaka pemati iya, ulit diletak sida pengelama tiga taun. Maya ke ngulit betampit enggau langit bekenang melintang bukit nya, semua utai idup enda diasuh ragak. Enti manuk engkukuk, manuk sayat. Enti babi meruik, babi bunuh. Anak mit enda diasuh inggar lalu utai idup ke bukai enti bisi didinga richah, terus bunuh tekala nya. Nyadi sekali Batang Kepuas kena bah besai tiga hari tiga malam. Ai seruan rauh-rauh mangka ke tebing Batang Kepuas. Enda ngetu-ngetu. Bungai Nuing ringat bendar lalu berunding deka nekat Batang Kepuas awakka nadai agi berauh bemunyi. Iya lalu belanda ngagai Bukit Semalawi. Datai din, iya lalu mungga pah Bukit Semalawi sereta disan iya deka dikena iya nekat Batang Kepuas. Dalam rantu jalai, iya ngesan pah bukit nya tadi. Iya lalu tepuruk ba danau sepandan sereta enda ulih ngangkatka diri. Pah bukit ke disan iya nya lalu patah dua. Lumpung tanah ke ari belakang iya lalu labuh dia ke lalu nyadi Pulau Sempadan. Pulau tu agi meruan ba tengah danau nya nyentuk ke sehari tu. Nyadi lumpung tanah muak ari mua iya lalu ditempalungka iya. Endur iya mabut diri ari danau sereta terengkah di tebing Batang Kapuas. Lumpung tanah tu tadi lalu nyadi Bukit Kelam. Bungai Nuing balat agi ringat laban enda mujur nekat Bukit Batang Kapuas. Iya lalu pulai ke rumah. Datai di rumah, ati iya majak ringat meda sida nembiak kelalu manchal sereta enda alah rara apai indai sida. Lebuh sida nembiak tu mandi seretai enggau Bungai Nuing, dia sida nyau betikau ngena tanah. Sekeda ke enda tetatka pemalat tikau pangan nyau rauh-rauh nyabak. Sida iya lalu dirara Bungai Nuing. Tang, majak enda ibuh ke rara iya. Pedis ati, Bungai Nuing lalu matak wi sega enggau duri-duri. Ngena wi sega nya iya merekas sida ke mit-mit lalu direndam iya ba lubok ulak jarah. Udah sida nya luput magang baru Bungai Nuing ngangkatka sida. Udah tembu iya muka perakas bala anak mit nya tadi, iya lalu madahka apai indai nembiak ke luput ngasuh sida ngidup anak diri. Ketegal enda tan ngetatka pengasar Bungai Nuing tu, rumah sida Keling lalu pechah dua. Sesetak agi nitihka Keling, lalu sesetak da pindah nitihka Buntak. Semua sida ke enda tan napi pengasar Bungai Nuing milih nitihka Buntak magang. Bala ke nitihka Buntak tu lalu pindah ngagai Emperan Besai di kaki Bukit Kedempai. Bukit Kedempai tu jauh ari Batang Kepuas laban nyau ngalih semak ngagai menua Sarawak kitu. Iya nya kira pejalai sejam ari garis entara menua kitai sepiak tu. Keling matak bala iya pindah ke langit nengah tatai Bukit Kedempai. Kenu ku jerita, Bukit Kedempai tu kelia tinggi bendar. Iya nya kira sekayu suar deka nuntung di kebung langit. Tiga hari tiga malam sida niki Bukit Kedempai baru sida nuntung di tuchung bukit. Bungai Nuing nyabut batang sekayu. Ngena batang nya iya niki. lalu nanchangka tali dikena sida ke bukai niki ke atas. Udah sida datai di langit magang, tali nya lalu dibatak Bungai Nuing awakka orang bukai enda ulih nemuai ngagai sida ke langit kin. Menua baru sida nya dikumbai sida Panggau Libau. Menua Panggau Libau tu begitang nengan ari entara dunya kitai tu enggau menua langit. Bala peninga asai ku lengka aku ditu dulu jerita asal penatai bansa Iban ba tusun kesatu tu. Ila aku deka nyambung baru ba tusun kedua neh. Pia mega aku deka minta ampun dulu ngagai bala kita enti nyema ke bisi utai salah disebut aku tauka bisi utai bukai didinga kita enda betul ngarapka kita ulih komen meh ba baruh tu. Semua komen kita baik ke nya manah tauka ngajar diterima aku enggau gaga ati megang. Nganti kitai betemu baru ila ba tampung jerita tu ngagai bala peninga iya ke bisi jerita iya ke tau dipekunsika enggau bala mayuh ngarapka kita ulih email meh ngagai aku. Email aku bisi dibantaika aku ba skrin ditu. Ngagai kita iya ke bedau subscribe minta kita subscribe meh channel aku tu. Mupuk dulu aku. Bye.